Ngwana ke o ya ko moseja ke rekile Mpho ke di rekela bana. Mpho ke freeze dried fruit ya blueberry, fix cherries le blueberry. Ke di tsentse mo teng ga skaftini sa Ferrero Rocher gore di ska tsa silega. Ke di tsotse ka rekere ya chicken licken gore di ska bulega. Ke di tsentse mo teng ga kgetsi e ne ke kreile ha ke reka diaparo tsa banake ha ba tsala. Ke rekile di-fruit and nut bites, vegan protein bites, moon melts. Ha di monate mare gongwe ena ka di rata gore o rata sengwe le sengwe se se tswang mo South Africa. Di-mango ke rekile tsa Woolies ka gore ha di tshwane le tsa ko Mantiki. Ha ke itse gore o tla prefera tsa feng, so ke di tsentse di le pedi. Ke tsentse madopi ya cashew, ke tsentse toothpaste ya dipilisi ka gore e dirile ka rooibos. Ke bone mo go mo channeleng ya ga Setswana mo YouTube. Ke di peach tse di dry, ke tsentse le biltong ka gore ko moseja ga bana biltong. Ke tsentse venison, ga ke itse gore venison ke tsentse mix ya di dry fruit.